djeco jutro s nazorom. Majko, vidi ga šta mi će nije odluka. A da neka te, djeco. Ah, to je samo naša draga Fräulein Weiss. Ljubim ruke, gospođa Milici. Jesam li preuranila? A, ne. Dobro ti jutro, Fräulein Weiss. Uđi, čoča. A eto se, posećujemo toliko godina. Vekovima. A ja se još ne naučila na to vaše čoče. Niti znam šta to znači, čoče. A da sjedi čoče, čovječe. Stalno ti objašnjavam. Guten Morgen, ich liebe dich, Fräulein Weiss. Ich liebe dich, meine Freudine. A ovo prive, kuća časti. Baš vam hvala, Weiss. Kad to propišeš i to, pomenut ćeš neđe i ovu Weissovu po dobru. Valja se. Rođen mi je za pisane sastave. Pismeni vazda pet. Sve to zbudi u seoskim jendecima i šaran modricama sasvim nepoznata porekla. Blatnjak. S mokrim izbivanim nogavicama bez prebijene pare u džepu bez i jedne jedine cigarete. S pakilnim osjećanjem žeđi utrobi i sa neodoljivim samoubilačkim nagonom u duši kao kakav ostareli Pierrot. Kraj citata, stranica 80. Ali, ovo sad to ja... Ne pominji mi ga. Mladi gospodin! Bravo! Vidi mašina! Lele, mašina, kuku meni! Mašina! Ja! Samo pazi, majka i sestra će ti brzo. Dobro mi došao. Sjedi. I tako mi trebaš. Ovo neće moći biti. Nismo se vidjeli odavno. Moj općine, željo moje, moje milo rodno Cetinje, evo mi je ovdje na srcu tuga, čuvam za vašte.
dobre oči koje te vide, mužu moj. Nek si stigao. Tato! Tajo moj mi došao! U koji sam ja uložio celo svoj život. Ovaj red Božje, koji je kruna moje kombinatorike, vrhunac lične kreacije. Vidite, to je već. Danilo, a šta si tek meni napakovao? Gosen Edvarde, ja i mađarski grob. Ja i padavica. Pa ne mogu da verujem. Roman, što po meni predstavlja najpoetičnijeg i najsuptilnijeg kiša. I šta? Pisao Vajsovu kao staru. Pazi mene. A svi vidite, mlada sam. Lepo. I navodno ja u ritama. Eme postario, eme loše odenuo. Znate kako sam bio ponesen za svoju decu? Pazio da ni senka ne padne na vas. Brinuo, paničio. Provjeravao gde ste, šta ste. Pretvorio se u dosadnog inspektora roditelja koji je prekoračio prag tolerancije. Ostao rođenoj deci teret zbog vlastitih strahova za njihovu sigurnost u životu. Moju miljenicu. I da mi kažeš ti meni da me ne voliš. Izvoli, kaži mi, hoću da čujem to od tebe. Ja sam svoj već. I tako. Ako treba, pa učit ćemo te svi iznova da nas voliš. Putuj. Ne fine. Pomoranđi, znam da voliš, a nisam hteo ni sad praznih ruku. A znam kako voliš, onako po naški, po crnogorski.